Azul fell-awen, mazal awal yettkemmil ɣef imeḥbas n udabu azzayri. Twalam tadiwennit i nexdem akked Ɛumar Ayt Mextar di Fransa, di terza-nni n Tebboune ɣer Tizi Uzzu deg wass-nni dɣa, ladɣa di Bgayet, aṭas akka i yekcem ɣer lḥebs, gar wigad i yekcem lḥebs, ffɣen-d yuɣal yerra-ten, gar wid di tikkelt tamezwarut yecban tameɣnast Mira Muknac, mačči d yiwen neɣ sin. Aṭas Iqbayliyen iqerḥ-iten lḥal mliḥ mliḥ, wwḍen anda kra kiki imeɣnasen suddsen iman-nsen di yal tamurt anda ttidiren, di la diaspora, ama di Lmarikan, di Fransa, di Lkanada, i wakken ad sbedden ayen i mu neqqar amazday, amazday n useḥbiber ɣef imeḥbas n tektiwin d tsertit n Lezzayer, di Lezzayer, neɣ ayen i mu neqqar s tefransist le Collectif pour la solidarité et la défense des détenus politiques et d'opinion incarcérés en Algérie. Gar iɛeggalen-is, nefka-yasen tinubga i sin kiki yettmeslayen s yisem-is, yiwen yettidir di Kanada d Nureddin Rami, ma d wayeḍ si Fransa, isem-is Rabaḥ Isadi. Ad s-iniɣ i umezwaru deg-sen, Nureddin Rami, azul fell-ak a Nureddin. Azul a Racid, azul imsefliden n TQ5 anda ma llan, tanemmirt ɣef tinubga. Si Fransa, Rabaḥ Isadi, azul fell-ak. Azul a Racid, azul i wid i k-id-yettwalin lawan-agi-ni, u tanemmirt ɣef tinubga. Heggaɣ-asen-d isteqsiyen di sin yid-sen, ahat ad zwireɣ si Nureddin. A si Nureddin, d acu i ken-yeǧǧan ad tesnulfum neɣ ad teslalem amazday-agi amaynut, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s tefransist, pourquoi avez-vous créé un tel ou un nouveau collectif? Akka i t-id-nniɣ, Collectif pour la solidarité et la défense des détenus politiques d'opinion incarcérés en Algérie. D acu ssebba, a Nureddin? Tamezwarut, ad d-iniɣ tanemmirt i yal yiwen ara iqeddcen ɣef inekraf d tsertit n tikta di tmurt n Lezzayer. Donc, nekkni nexdem-d amazday-agi d afud ara d-nernu i wayen yellan. Donc, ur nettili ara mgal-asen, donc ur nettili ara en compétition akked-sen. Mais nekkni nerna-t-id umazday-agi, xaṭer nebɣa ad tili une voix consensuelle, i wakken ad nas ar tama-nsen. Donc, ad nili solidaire, yerna on va les défendre ma yella nezmer. Donc, ad nexdem ayen i mu nezmer. Ɣef wacu t-id-nerna daɣen, nwala les positionnements n waṭas imazdayen, neɣ waṭas les associations, neɣ les organisations non gouvernementales. Ad fkeɣ kan yiwen umedya, neɣ même imeɣnasen, ad fkeɣ kan yiwen umedya, wagi d amedya, la Ligue algérienne de défense des droits de l'homme, ad smektiɣ i d-xedmen warrac n 80, en grande partie, akked kra imjuhad, Maliḥi Ɛebdennur, des militants aussi. La Ligue-agi, ass-agi, ma tmuqleɣ nekk, greɣ tamawt la page Facebook-nsen, ɛerḍeɣ ad muqleɣ le site-nsen, ur yelli ara, ur iqeddec ara akka tura, donc il est pas fonctionnel. Mais ɛerḍeɣ, donc greɣ tamawt, isem-is, la page Facebook-nsen, wala yella meḥyaf ɣef udafaɛ, ɣef isem-is, ɣef la défense par rapport aux détenus d'opinion. Ma fkiɣ-d amedya di la Ligue-agi, donc la Ligue algérienne de défense des droits de l'homme, ur tettafeḍ ara aṭas tira ɣef imeḥbas i yesɛan tikti d timunent neɣ d timanit. Ur tettafeḍ ara presque, il y a presque pas de traces, llant de petites traces ɣef imeḥbas n Larebɛa n At Yiraten. Amzun akken yella un choix idéologique par, donc, des membres de la Ligue algérienne de défense des droits de l'homme par rapport à certaines catégories de détenus. Wagi d ayen ara yessisef umdan, axaṭer ad smektiɣ, yal amdan, yal ameɣnas yesɛa tiktiwin-ines, donc il a ses idées politiques. Mais mi ara nehder ɣef izerfan n umdan, cukkeɣ ilaq ad t-nerr, ad nekkes takaskiḍt-nni nettlusu mi ara nili d isertiyen, ad s-nerr di rrif. Donc, ma yehwa-yak d annect-agi, nekkni amazday-agi-nneɣ, nebɣa ad yili d yiwen, d afud i wid i yellan, tagi d ssebba tamezwarut. Tis snat, nebɣa ad nili daɣen c'est une voie consensuelle, anda yal amdan izmer ad yili deg-s, bien sûr, nesɛa des conditions, nesɛa règlement intérieur, ad uɣaleɣ cwiya fell-as. Tanemmirt, Nurdin. D acu akka yawin asteqsi wis sin, ad fkeɣ tikkelt-a i Mass Rabaḥ Isadi, wakken ad s-iniɣ, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ iɛeggalen i yellan deg umazday-agi, d anwa-ten, Rabaḥ, s tefransist, pouvez-vous nous parler des membres de votre collectif ? En fait, les membres de notre collectif, en vérité, ils sont un peu partout à travers le monde. Mačči d yiwen, axaṭer mačči d yiwen ad d-adreɣ isem-is. Lakin zemreɣ kan ad d-iniɣ d akken llan ama di Fransa, ama di Kanada, ama di Marikan, llan daɣen di tmura nniḍen. En fait, c'est des militants i yellan nnuɣen, ttwassnen deg wudem n umennuɣ mgal leḥkem-agi-nni amesbaṭli. Ass-agi-nni yal yiwen deg-sen anda i d-yufa iman-is. Donc, nekkni neɛreḍ, nxemmem, nqeṣṣer, nenna-d acu nezmer ad nexdem di teswiɛt icban tagi. Donc, neɛreḍ nessawel i yimeɣnasen i nessen, u tiwwura ldint, mazal ad d-rnun wiyaḍ. Nessawel tura, akkagi ad k-iniɣ, newwi-d akkagi si rrif, ur d-newwi ara si rrif. Lakin, zemreɣ kan ad k-iniɣ d akken tazwara tikti mi d-tusa, neqṣer-itt akkagi gar-aneɣ, d tarbaɛt d tamecṭuḥt, c'est un petit groupe, quoi. Nenna-d awufan ad nessaweḍ amek ara ncudd ddukkli lexyuḍ gar imeɣnasen i nessen, akka ttnaɣen ama ɣef izerfan n wemdan, ama mgal leḥkem-agi amesbaṭli. Donc, voilà amek i d-tusa tikti, nemsawaḍ, nemsawal, nemsawaḍ anda d-nejmaɛ. Ass-agi-nni, yal yiwen, ur ten-id-ttadreɣ ara, yal yiwen s yisem-is, axaṭer mazal akken i d-nniɣ, tiwwura ldint, mazal wayeḍ-nni ad d-rnun. Asmi ara, yeɛni, ara nfinalizi lecɣal, ass-nni la liste ad tuɣal publique, ad ten-issinen akk medden. Donc, zemreɣ kan ad d-iniɣ belli aṭas imeɣnasen i yellan, mačči d yiwen neɣ d sin akken ad d-adreɣ isem-is. Tanemmirt a Rabaḥ, ad d-uɣaleɣ kan Nurdin, a wi yufan ad d-tiniḍ kečč d acu-ten yiswiyen-agi n umazday-agi, s tefransist, quels sont vos objectifs, a Nurdin? Les objectifs-nneɣ, tamezwarut, ad nili, am akken d-nniɣ tazwara, ar tama inekraf, donc, akked twaculin-nsen. Ayen ara ḥwiǧen, nessaram ad qerrben ar ɣur-neɣ, nekkni ad neɛreḍ ad nefk afud ayen akken i mu nezmer. Donc, nebɣa ad ncréer, donc, des contacts gar-aneɣ, et puis ad nẓer, bon, neẓra grosso modo d acu d les besoins n twaculin-agi, mais nebɣa ula d nitni ad qerrben ar ɣur-neɣ. Nesɛa la page Facebook-nneɣ, nehder cwiya fell-as, nesɛa aussi notre, isem-is, un email, zemren ad ɣ-qesden s-yes. Et puis, daɣen, le côté, aḥric la défense, donc la solidarité, la défense aussi akked-sen. Donc, neẓra belli tamurt n Lezzayer, xas sɛan imastanen, xas llan wid i ibedden ar tama-nsen, acu daxel tmurt n Lezzayer, mačči d taxdemt tella gar ifassen udabu azzayri, donc udabu régime militaire. Di berra, ma teffeɣ si tmurt n Lezzayer, zemren ad sɛun tayet nniḍen anda tella taxdemt, taxdemt zeddigen. Donc, essentiellement d annect-agi. Nekkni s umazday-agi-nneɣ ur nxeddem ara tasertit partisane, donc on fait pas de politique partisane. Am akken d-yenna Rabaḥ zgelli, nous sommes un collectif transpartisan, llan imeɣnasen de tous bords. Et puis, iswi-nneɣ d yiwen kan, am akken i d-nniɣ, neɣ d sin, ma nezmer ad ten-id-nesdukkel. Tamezwarut, ad nbedd. Donc, c'est la solidarité, isem-is, avec les détenus et leurs familles. Wis sin, d aḥareb aussi, ma kra nezmer ad nefk tallelt i wakken ad ten-nɛawen. Ha-ten les objectifs-nneɣ, mačči d aṭas, bien sûr, mbeɛd ad tili tigawin, mais d ibeddi kan, donc, am akken d-nniɣ, ur nxeddem ara tasertit, on fait pas de politique partisane. Tanemmirt a Nurdin. Oui, ay kemmel. Tessufɣeḍ-d rnu kan yiwen n wawal, parce que hedreɣ-d fell-as di tazwara, mi d-nniɣ belli ɣef ayɣer un nouveau collectif. Donc, nekkni ur nxeddem ara meḥyaf gar inekraf d tsertit. Donc, le champ d'action, c'est le territoire algérien. On prend en considération la donne politique, donc llan imeɣnasen i yellan, i iwalan iman-nsen d Izzayriyen, llan wid i iwalan iman-nsen, llan des indépendantistes i iwalan iman-nsen d Izzayriyen. Nekkni, am akka d-nniɣ, c'est un collectif i yesɛan des objectifs humanitaires, u neɛreḍ ad nefk tayet i yal ameɣnas, yal win i yettwaḥebsen, ama pour des idées politiques, ama pour des opinions. Voilà. Akka, Nordine, akka i d-tenniḍ, acu i ken-yeǧǧan tsemma-s Collectif pour la solidarité et la défense des détenus politiques d'opinion incarcérés en Algérie, mačči kan tamurt n Yiqbayliyen, akka i d-tenniḍ, izerfan n umdan war talisa, ur sɛin ara les frontières, anda ma llan, ilaq ad nesseḥbiber fell-asen. D acu akka yeǧǧan aseqsi Rabaḥ, ttiniɣ, amek i tzemreḍ ad tfehmeḍ tasusmi kiki tmura tiberraniyin, ahat adabu azzayri yettfaṛas tagnit-agi, le silence de la communauté internationale, ɣef wayen akk iḍerrun di tmurt. Aseqsi-w, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s tefransist, Rabaḥ, qu'en pensez-vous du silence de la communauté internationale sur la violation des droits humains en Algérie ? Yella wawal aṭas ɣef usteqsi-agi-nni, meqbel ad d-rreɣ ɣef usteqsi-agi-nni, a Racid, bɣiɣ kan ad d-rekzeɣ deg wawal ɣef wayen i d-yenna Nordine, d akken nekkni mačči nerna-d d zzyada, nenna-d d akken ulac lxilaf gar imeḥbas n ṛṛay neɣ imeḥbas n tsertit. Akken bɣun ilin, kul yiwen akken ibɣu yettxemmim, u nenna-d d akken yakk ɣef imeḥbas i yellan di tmurt n Lezzayer, ama di tmurt n Leqbayel, ama berra n tmurt n Leqbayel. Donc, c'est très important, nexdem ala meḥyaf gar umeḥbus d wayeḍ. Tura ɣef wayen yeɛnan la communauté internationale, ilaq ad nẓer d akken iseggasen-agi ineggura, akken qqaren akkenni, terwi un peu partout à travers le monde, mačči siwa ɣur-neɣ. Mi ara nwali ayen i iḍerrun ass-agi di tmurt n l'Ukraine, wala nwali ayen i iḍerrun ass-agi di le Moyen-Orient, wala di kra n tmura n Tefriqt, wala di l'Amérique du Sud, et cetera. Donc, ass-a, llan iɣeblan un peu partout de travers le monde. Nekkni, mi ara nmuqel iman-nneɣ, ncudd-d aṭas tamuɣli-nneɣ ɣer tmura n l'Europe. Nettwali-d aṭas, axaṭer ayɣer l'Europe, l'Europe teqreb-aneɣ. I wakken qbel ad d-nadder timura nniḍen, ad nehder ɣef l'Europe. L'Europe ass-a, mi ara nwali ayen i tettɛaca lgirra-agi n Rrus d l'Ukraine, nwala d akken nitni s yiman-nsen, ccɣel, ils sont un peu dépassés, parce qu'en fait, en réalité, il y a lieu de dire belli ass-a, aql-aɣ nettɛici un nouveau ordre mondial, ur d-ifkin ara isem-is. Ur ilaq ara ad nettu d akken yiwen n lweqt akken, ad d-nini, seg iseggasen-nni n 90 armi d 2000, neɣ si 2000 armi d 2010, il y avait ce qu'on appelait un gendarme du monde. D Marikan. C'était à l'époque, en 2010, plutôt, oui, en 2010, à cette époque-là, Marikan avait décidé de changer de regard, neɣ de position sur la gestion du monde d'une manière générale. Mais sinon, mi ara d-nuɣal ar 2000, si 2000 armi d 2010, Marikan tbeggen-d iman-is d nettat i d l'hyperpuissance mondiale. Tsedda lecɣal akken i bɣan. C'était les gendarmes du monde. Ass-a, tbeddel tmuɣli. Marikan, ur bɣin ara ad uɣalen les gendarmes du monde. Non seulement ur bɣin ara ad uɣalen, mais sɛan d'autres préoccupations beaucoup plus importantes pour eux par rapport à ce qui se passe dans un certain nombre de pays où il y a eu violation des droits de l'homme. Donc, seg wudem-agi, ma nwali Marikan i yebran cwiṭuḥ ɣef wayen yeɛnan izerfan n wemdan, xaṭer sɛan tamuɣli-nsen ɣef wayen nniḍen, ɣef wayen i ten-iceɣben nniḍen, tamuɣli-nsen tezga la Chine, ar tmura nniḍen, neɣ Lhend, ce qu'on appelle les pays émergents-agi, wala tmura-agi timecṭaḥ akka am nekkni, ur d-wwin ara akk di leḥsab, ur d-wwin ara akk di leḥsab. Donc, mi ara nwali Marikan si lǧiha-agi, ccɣel am akken nekkni ur d-neddi ara di leḥsab. Lakin mi ara nwali l'Europe, l'Europe, neqreb. Ma twaliḍ la situation géographique, aql-aɣ à une heure et demie de vol d'oiseau si tmurt-nneɣ ar tmura-agi n l'Europe. Et pourtant, mi ara nmuqel les accords i stenya l'Europe akked Lezzayer, yella yiwen n l'article, win ma qqaren l'article 2, anda iḥettmen ɣef Lezzayer ad respectin, ad qadren izerfan n wemdan. D acu kan ass-agi-nni, bien sûr, dans les accords commerciaux, hein, liant l'Algérie et l'Union européenne, dans l'article 2, anda ils ont fait exigence à ce que le pays signataire doit respecter les droits de l'homme Et en même temps, bien entendu, œuvrer un processus de renforcement de la démocratie dans ces pays-là. Sauf que malheureusement, mi ara nwali akka, ass-a, ulac, ǧǧan ccɣel-agi, un syndicat, yekka-d am akka i k-d-nniɣ, axaṭer ass-agi-nni nekcem dans un nouveau ordre mondial ur d-yefkin ara isem-is, u kra semman-as, c'est la troisième guerre mondiale silencieuse. Donc, ass-a timura n l'Europe, d acu i tent-iceɣben? Tecɣeb-itent taluft n l'économie. L'économie d acu-tt? Neẓra yakk yiwen n lweqt akken timura n l'Europe ttawint-d lgaz-nsent seg waṭas si tmurt n Rrus. Lakin iseggasen-agi ineggura neẓra belli yegzem lgaz-nni ttawin-d si Rrus. Donc, d acu i sen-d-iqqimen? Teqqim-as tamurt i iqerben d Lezzayer. I Lezzayer, amek i tt-walan? Walan-tt kan d lgaz. Ass-agi-nni, c'est beaucoup plus des accords commerciaux. D lgaz i ttwalin, mačči d ayen nniḍen. Tant que l'Algérie a respecté ses engagements à livrer le gaz i tmura-agi n l'Europe, nitni, ils ont fermé leurs yeux par rapport aux violations des droits de l'homme. Donc, d ayagi ara nettɛici ass-a. Seg wannect-a, nwala d akken, effectivement, timura n l'Europe, ass-a ur ttcelliɛent ara réellement ɣef wayen i iḍerrun f izerfan n wemdan di tmurt-nneɣ. Ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa, akken yebɣu yili lḥal, ma d agella neɛreḍ, nekkni s imeɣnasen i yettɛacan berra n tmurt, ad nexdem kra dagi di tmura-agi anda yettɛaca kul yiwen anda yettɛaca, nezmer ad ten-id-nsenṭeq. Mais ma yenna ulac acu nexdem, ccɣel, ula d nekkni nekcem di tugdi i izedɣen widak i yettɛacan di tmurt. Bien entendu, timura-agi n l'Europe ur tesɛiḍ acu ara d-inint ɣef wayen i ixeddem udabu n Lezzayer ɣef uɣref-ines. Donc, mi ara nmuqel tamuɣli, yeɛni, iṣeḥḥan, ɣef wacu ɣef ugin ad d-mmeslayen, aba d tamuɣli n l'économie. L'économie ass-agi, Lezzayer ad tettmuddu lgaz i tmura-agi n l'Europe yernu ssuma rexsen. Imi akka, ula d nitni ɣelqen allen-nsen. D ayagi i yeǧǧan ass-agi-nni timura n l'Europe ur d-girent ara tamuɣli ɣer tmurt n Lezzayer, ɣef wayen i iḍerrun di tmurt n Lezzayer. Tanemmirt a Rabeḥ. A Nurdin, atan Rabeḥ imeslay-d ɣef tigawin d ulaqrar, ɣas ulamma le contexte akka international mačči d win i iɛawnen taswiɛt, wamag Lezzayer ur ixeddem ara acu ixeddem akka, yakk ur d-yelli ara les enjeux akka économiques, ladɣa lgaz, le contexte yakk, temcewwel yakk ddunit, le conflit russo-ukrainien, rnu-yas, yeɛni, acu iḍerrun deg usamar alemmas, Palestine, Gaza, rnu-yas, yeɛni, di Tefriqt ɣur-neɣ ddaw-atneɣ, Mali, Niger, yakk acu akka iḍerrun d ayen umi neqqar Ssaḥel. Ahat acu akka i yeǧǧan yufa iman-is udabu azzayri, yesseḥres mliḥ taswiɛt, axaṭer yeẓra belli la communauté internationale d tin ay yessusmen f lecɣal-agi, maca, akken i d-yenna Rabeḥ, yenna-k tigawin, ulaqrar ḥebsent si tama-nneɣ, ɣas ulamma mačči d ayen i yuɛren, tigawin, neɣ les actions, laqet-as wallalen, neɣ les moyens, ur yufa ad nẓer, wagi d aseqsi ɣur-k a Nurdin, d acu-ten wallalen i tessexdamem i lmend n tigawin i tesɛam, neɣ ad tesɛum ar zdat? Quels sont vos moyens d'action? Ad t-id-iniɣ, Racid, s wannuz, ur bɣiɣ ara imdanen ad ɣilen yella kra d-nesnulfu, neɣ nekkni, ça veut dire, nesɛa une vision globale des choses. Wagi, ayen ara yeqqimen i tiktiwin, nettɛaraḍ ad nili à jour par rapport à nos idées. Acu allalen, donc, ad nessexdem ayen i yellan di tezmert-nneɣ. Donc, ur bɣiɣ ara ad ilint fausses promesses, ad ilin, ad nexdem isem-is ayen i yellan di tezmert-nneɣ. L'essentiel, tella une volonté, tella une sincérité deg wacu ara neqdec. Donc, ma hedreɣ-d ɣef wallalen i nesɛa, tamezwarut, les moyens de communication. Nesɛa une page Facebook, neldi-tt kan melmi kan i tt-neldi, nsemma-yas Collectif Solidarité Détenus. Zemren ad tt-walin yimdanen. Nesɛa une adresse email, wagi c'est une adresse de contact i wid yugaden ad hedren publiquement di la page Facebook-nneɣ, zemren ad aɣ-d-arun aussi. Ad nettheggi un site internet, donc, ara nehdu i inekraf n tikta akked tsertit. Wagi ur ad ttwalin ara yimdanen parce que atan en construction. Sinon, ma zemreɣ ad d-fkeɣ amedya n wayen ara nxeddem, aql-aɣ ad nettheggi acu mu nsemma portrait des détenus politiques d'opinion. Axaṭer, ma akka d-nniɣ i tazwara, amennuɣ tamezwarut d amennuɣ, c'est un combat de communication. Ma nmuqel allalen i yesɛa udabu azzayri, ur nezmir ara ad s-nili d axṣim frontalement, yesɛa des moyens militaires, yesɛa des moyens ur nesɛi ara nekkni. Mais nekkni, leqdic-nneɣ ad yili isem-is, avec les moyens du bord, donc les moyens de communication, akka d-nniɣ. Donc, netta yessexdem la propagande par rapport aux détenus, donc yessamsi-ten. Tebboune dernièrement même yenna-k belli, steqsaɣ-t Louiza Hanoun, dans une rencontre i xedmen nekk yid-s, tenna-yas, tehder-as ɣef inekraf, tikta tsertit, yenna-yas, il y a pas de détenus politiques di Lezzayer. Donc, ad twaliḍ kan, donc, nekkni, on veut, parmi nos actions, bien sûr, on veut renverser cette propagande avec des machines plus intenses, non, plus importantes, i yesɛa le régime algérien. Donc, ma nexdem, amedya-agi d-fkiɣ, ma nexdem un portrait, isem-is ɣef inekraf, tikta tsertit, ad nesbeggen i yimdanen merra d acu-ten wigi. Mi ara d-nefk, mi ara d-nehder ɣef yiwen unekraf, peu importe, zemreɣ ad citiɣ ass-agi Baba Neǧǧar, neɣ ad citiɣ isem-is, Mira Meqnac, Yusef Qeddac, neɣ peu importe, donc, a win i d-fkiɣ d amedya, wigi, nekkni nebɣa ad d-nefk udem-nsen n tidet. Mačči d udem i yebɣa ad sen-yessers udabu azzayri, axaṭer yella un énorme travail de propagande de la part du régime algérien, i wakken ad ssamsen wid i yellan amur ameqqran deg-sen d imeɣnasen. Donc, deg unnar, llant tigawin ara d-nettheggi, acu ara d ass afrag ad nehder ass-agi, ma tessunefk-aneɣ tegnit akka ar zdat, asmi ara newjed i wakken ad t-nexdem, ad nehder fell-asen s telqay. Donc, hata ma iwala-k a Racid, taḥawact i wacu nesɛa d allalen di leqdic-nneɣ deg umazday-agi amaynut. Iqqim-d kan sin iseqsiyen d ineggura, di sin yid-wen. Ad d-uɣaleɣ Rabaḥ. Rabaḥ, meslayeɣ-d ɣef tsusmi n la communauté internationale, tella daɣen tsusmi n timetti taɣarimt neɣ la société civile. Waki d aseqsi, waki wi yufan ad d-tiniḍ d acu n ssebba i yeǧǧan la société civile, timetti tessusem ɣef wayen akka iḍerrun akka di Lezzayer, ɣef wayen icudden ɣef liḥala n yimeḥbas-agi n tektiwin akked tsertit. Ma zemreɣ ad d-iniɣ s tefransist, quelles sont, selon vous, les raisons du silence de la société civile en Algérie sur la situation des détenus politiques et d'opinion ? Tisusmi, neɣ tasusmi, acu ɣef i d-texlaq, ilaq ad nẓer tamezwarut d tugdi. Imdanen ugaden, ilaq ara nettu d akken imdanen ass-agi-ni ugaden, axaṭer ɣef ulac ad d-tafeḍ iman-ik di lḥebs. Wagi, yeɛni, c'est le premier point. Le premier point, c'est la peur. On ne doit pas oublier, on ne doit pas se cacher les vérités. Le pouvoir algérien a terrorisé la société. Il a terrorisé les citoyens. Ass-agi-ni, pour un oui ou non, tafeḍ iman-ik di lḥebs. Donc, imdanen, ma yenna susmen, tella-d tugdi, et puis tugdi-agi-ni, quelque part, tesɛa ssebba-ines. Tin yernan ar ɣur-s, ur ilaq ara ad nettu d akken le pouvoir, akken i d-iɛedda Nurdin deg wawal, yesɛa ttawil, yesɛa ttawil de communication. Yessexdam la propagande, yessames akk imeḥbas. Imeḥbas yessamas-asen ayen ur yellin ara deg-sen. D ayen i d'ailleurs i ɣ-iǧǧan ad nexdem le portrait imeḥbas. I wakken imdanen ad ẓren réellement d acu-ten, d anwi-ten wigini iruḥen lḥebs. Ma d imttakren, neɣ d iqettalen, neɣ les escrocs, ad ten-issinen réellement imdanen. Donc, nenna-d la meilleure façon de répondre, isem-is, à la propagande-agi i yessexdem le pouvoir, c'est qu'il-aq ad nexdem le portrait n les détenus, wakken ad ten-issinen imdanen d acu-ten réellement imeḥbas-agi-ni. La propagande-agi daɣen terna tayeḍ, terna tebna ɣef la division. Ilaq ara nettu le pouvoir yesɛa les moyens, ama les moyens financiers, les moyens de communication, à travers la propagande-ines, tagi d yiwet, daɣen llan les moyens financiers, llan lɛibad i yettuxellṣen spécialement i wakken ad ferqen imdanen. Ass-agi-ni, ad d-uɣaleɣ ciṭuḥ ar deffir, teẓriḍ yiwet n la propagande i d-wwin akken deg iseggasen-nni imezwura n 2000, i wakken ad rren akk imdanen kif kif. Les services algériens, lweqt-nni cfiɣ ssufɣen-d yiwen n slogan, qqaren-asen gaɛ kif kif. Am win yukren, am win yellan zeddig, kif kif-iten. D ayen i d'ailleurs i yessawḍen un citoyen lambda, amdan kan akkagi meskin ur yeẓrin ara anda teddunt temsal, ɣilen dɣa d ṣṣeḥ, ssamasen yimdanen, akin, ah, finalement, widak-in ttkellixen kan fell-aneɣ, kif kif-iten irkelli, ttnaɣen akk ɣef iɛebbaḍ-nsen. Mi d lekdeb. Ulamek ara tesɛedleḍ wagi d wa. Adeqqal, ma yella wacu i d-iḍehren ɣef kra, neɣ ɣef yiwen, iḍher-d ad yettuḥaseb, c'est tout. Lakin nitni, ils ont fait travailler les consciences de telle sorte ad ssawḍen yiwet n tikti deg wallaɣ n umdan, akken imdanen i yettnaɣen ama ɣef izerfan n umdan, ama ɣef tugdut, kif kif-iten akk, ttnaɣen kan, finalement, la finalité ɣef iɛebbaḍ-nsen. Ttnaɣen ɣef wacu ad awin iman-nsen. Or que d lekdeb. D ayen i d'ailleurs i swayes réussin di lweqt-nni, rẓan ikubar n tsertit, ama d l'RCD, ama d la FFS. Uɣalen imdanen ttwalin-ten d akken kif kif l'RCD neɣ le FLN, neɣ le RND, neɣ le FFS, kif kif. Ruḥu, aniwer i tessaweḍ, yeɛni tikti n Uqbayli neɣ n umdan, neɣ umagday d'une manière générale. Donc ass-a, ssawḍen daɣen i ferqen imdanen, anda i qqaren d akken widak-agi-nni d irebraben. Widak-agi-nni ur ḥemmlen ara tamurt-nsen. La preuve, amek i sexdamen la propagande, qqaren-asen la preuve, am ttmeslayen si berra. Ur zmiren ad d-asen ula ar dagi. Ɛzin-ihin ittɛacan di lehna, di talwit, di tmura tiberraniyin, ad ttkellixen fell-awen, ad ken-id-cacayen dagini, kunwi, d kunwi ara yettqabalen lḥif dagi, d kunwi ara yettqabalen kullec dagi, nihni atnan di laman. Yerna ad twaliḍ la propagande. Donc, ass-a, ma ad iḥa thedreḍ, imdanen qqaren-as, ah oui, d ṣṣeḥ, win yebɣan ad ineɣ ad d-yas ar dagini. D acu kan ur ḥsin ara imdanen, d akken ur ttaǧǧan ara yiwen ad d-yas ad ineɣ dinna. Ma truḥeḍ ar dinna, amkan-ik atan di lḥebs. Xaṭer adabu azzayri yenna-yak, gezmeɣ-tt di ṛṛay d akken ulac win ad d-ikkren mgal-inu. S kra n win ad d-ikkren mgal-inu, amkan-is di lḥebs. Donc imdanen ilaq ad akin, ilaq ad ḥsun. Ẓriɣ belli ẓran, aṭas i yeẓran, mais llan wiḍnin ssexdamen-t réellement, isem-is, à leur propre fin. Am igad-agi i yettcautionnin, par exemple, la dictature-agi actuelle du régime en place, s la participation ama ɣer les élections, ama s la caution f ayen i ixeddem akkagini en ce moment-là, à travers ama les visites neɣ quoi que ce soit, quelque part, ttkellixen, ssufuɣen la propagande, non, nekkni ad d-nawi idrimen, nekkni tihin wihin, izerfan n umdan uɣalen cudden-d ar tedrimt. Am akken mačči ɣef tlelli i nettnaɣ, ad nettnaɣ ɣef izerfan-nneɣ, ɣef tlelli. Idrimen sufella i d-rnan. Idrimen tura ma yenna akka, as-nheddren akka di tmurt, as-neqqaren nekkni neǧǧa-ten ad d-asen ad ceḍḥen, neǧǧa ad necḍeḥ, neɛmed ad necḍeḥ gar-asen, neɛmed ad nexdem akkagi wakken ad ɣ-d-fken tadrimt. Ih, ruḥu, tadrimt-agi d ayla-nsen. Ɛni si lǧubat-nsen ad tt-id-ttmuddun? A lukan anda yella lḥeqq, anda tella tidet, anda llan izerfan. Idrimen-agi mačči n yemdanen. Idrimen-agi ils appartiennent n Izzayriyen akk merra. Idrimen-agi d ayen i d-tefka tmurt n Lezzayer, mačči d ayen i d-ḥerren nihni si lǧubat-nsen, mačči d ayen i d-wwin nitni si lǧubat-nsen. Yeɛni wagi c'est un message kan i bɣiɣ ad t-sɛeddiɣ i yimdanen d'une manière générale. Donc ur ken-ttkellixen ara s tagi akkin-in atan fkan-awen. Ur wen-d-ifka ara flan neɣ feltan. Tesɛiḍ wi wen-d-ifkan. D ssɛaya n tmurt-nwen i d-ifkan, lukan yeɛni lecɣal ddan akken iwata, lukan la gestion ssuq selḥant akken i iwata, ass-agi-nni ahat ad tɛacem tamɛict xir n wakka tella ass-a. D acu kan i nitni ttkellixen fell-aɣ, ad fken 1 duru neɣ 2 duru, wakken ad ssegnen lɣaci, ad d-yas ad iskan deg watmaten-nsen. Donc, d ayagi akk la propagande-agi i yessexdam akk udabu, akked iqeddacen-is, bien entendu. U iqeddacen-is ilaq ad ḥṣun imdanen d akken d wigad-nni i iceḍḥen akked Butefliqa, d wigad ara iceṭḥen ass-agi-nni akked Tebboune, d wigad-nni i iceṭḥen iḍelli akked Zerwal, et ainsi de suite, akked Cadli, wa ad nuɣal ar deffir, ainsi de suite. C'est toujours la même clientèle. Donc, ass-a, ma d agella, imdanen ugaden, sɛan lḥeqq, c'est légitime. Lakin cukkteɣ tugdi-agi ilaq ad d-taweḍ anda ad tesɛu taggara. Xaṭer ma yella ad nettraǧu d akken d wiyeḍ nniḍen ara d-yasen ad ḥwin izan ɣef allen-nneɣ, c'est que ur nefhim ara timsal, u d lekdeb yella wa d-yasen ad izwi izan ɣef allen-ik. Ma yella ur ten-tezwiḍ ara keččini ɣef yiman-ik. Donc, a Racid, ayen i yeǧǧan la société neɣ timetti ass-agi-nni tugi ad tekker, d ayagi kulli, la propagande-agi i yessexdam isem-is udabu, tiɣin-agi ttaɣen les consciences aussi, il faut le dire, il y a certaines consciences clientélisées. C'est une réalité. Qeblen ad ddun akked udabu, et cetera. Et puis, ccab, bien entendu, rnan-as la terreur sufella, awer ssin ad yaf iman-is di lḥebs, yernu taneggarut i tent-yugaren akk, mi d-rnan tagini n urebrab. Tura win iwwin ad s-inin susem neɣ ad k-nini kečč d arebrab. Xaṭer sɛan amek ara sefḍen tura, suffɣen-d lqanun i wakken ad sefḍen ɣef yimdanen belli d irebraben. Asmi yella urebrab dɣa d ṣṣeḥ. Wellah ma ttaddren-t-id. Asmi ass-agi ẓran belli d imeɣnasen n tsertit, ah bah, c'est facile ad ten-regmen, c'est facile ad d-inin fell-asen ayen i bɣan. Walakin asmi akken i llan irebraben-nni n ṣṣeḥ, uɣalen d ccexṣiyya waṭaniya. Ama d Ɛli Mezrag, neẓra asmi iruḥ di les rencontres nationales akked Ḥmed Uyeḥya, ccexṣiyya waṭaniya. Donc, widak irebraben n ṣṣeḥ, asmi llan widak ur ten-reggmen ara, ugaden ur zmiren ad d-inin d irebraben. Ma d imdanen n tsertit, widak ixeddmen tisertit, tasertit plutôt, uɣalen d irebraben. Il suffit kan ad txalfeḍ di ṛṛay, ad tuɣaleḍ d arebrab. Voilà, d'une manière générale, ce qui a suscité en quelque sorte le silence de la société civile ɣur-neɣ di tmurt. Tanemmirt, d annect-agi ara ɣ-yawin s aseqsi aneggaru i Nurdin. A wi yufan a Nurdin, ad ɣ-d-tiniḍ keččini ma yella yella uxeddim akkaki akked tuddsiwin nniḍen icudden akkaki ɣef useḥbiber ɣef izerfan n umdan, ladɣa ɣef imeḥbas-agi n tsertit akked tektiwin. S tefransist useqsi-agi-inu. Allez-vous travailler, Nordine, en partenariat avec d'autres organisations pour défendre les détenus politiques et d'opinion ? D asirem ameqqran, Rachid, effectivement, donc, nekkni d ayen i nessaram, on n'est pas complexé, ad nexdem akked yal amdan, akked yal tuddsa i yettqadaren izerfan n umdan, qui ne prône pas la violence, qui est contre le racisme aussi, neɣ qui ne prône pas le racisme. Donc, nekkni nesɛa un règlement intérieur, d winna d le guide-nneɣ, donc ce sont les limites-nneɣ par rapport à tuddsiwin akked ara neqdec. Ur nezmir ad fkeɣ amedya, ur nezmir ad neqdec akked tuddsiwin i iqerben régime algérien, qui est un régime dictatorial, ur yettqadaren ara izerfan n umdan. Ur nezmir ad neqdec akked les mouvements terroristes neɣ racistes, wagi d ayen ibanen, mais ur nesɛi ara, on n'a pas de limite par rapport aux organisations akked ara neqdec. Donc, yal yiwen yettqadaren izerfan n umdan, nekkni, ma yefka-yaneɣ tagnit, ad neqdec yid-sen avec plaisir. Donc, ad fkeɣ kan, ad xedmeɣ, ad fkeɣ une citation i d-yexdem Dda Ɛebdennuṛ par rapport à notre vision. Donc, c'est une citation qui est sur Internet. Ma yella cfiɣ bien, c'est dans une entrevue xedmen en 2007, Dda Ɛebdennuṛ, Yeḥya Saɛf Ṛebbi. Donc, yenna-k, quand les droits de l'homme sont bafoués, je ne cherche pas à savoir si la victime est démocrate ou islamique, pour lui porter aide et assistance. Il n'y a pas de différence entre toutes les victimes de la répression affectées d'une même confession d'humanité, car les droits de l'homme sont au-dessus de tout clivage politique ou idéologique. Donc, c'est juste kan bac ad nesbeggen, bac ad nerr iman-nneɣ, donc, l'envergure neɣ l'intervalle d'action-nneɣ nekkni, am akka i k-d-nniɣ, ad neqdec akked yal tuddsa i yebɣan ad d-tefk tallelt i inekraf tsertit i yellan di tmurt n Lezzayer. D wagi d l'intervalle d'action-nneɣ, bien sûr, ur nezmir ara, neɣ ur nesɛi ara afud i wakken ad neqdec, même d akud i wakken ad neqdec i wiyaḍ, maca inekraf yellan di tmurt n Lezzayer, inekraf tsertit, inekraf tikta, nekkni, kra n win ad d-ifken tallelt, kra n win ad d-ifken tayet, nekkni ad s-nini ansuf yes-k, ad neqdec yid-s. Tanemmirt a Nurdin, tanemmirt a Rabaḥ, tellam d sin-agi inebgawen-nneɣ i wen-newwi, wigad iheddren s yisem n umazday-agi, collectif amaynut i d-ilulen, anda llan deg-s aṭas iɛeggalen n tmura anda akka tettidir la diaspora, neɣ ama di Fransa, di Lmarikan, di Kanada, Lalman, Lispan, Hollande, ar taggara, win iwumi semman Collectif pour la solidarité et la défense des détenus politiques et d'opinion incarcérés en Algérie. Zeɛma yella tesɛam kan akka ḥaǧa, sebɛa seqsiyen akk, Nurdin d Rabaḥ, ad zwireɣ si Rabaḥ. Ma yella win yebɣan ad t-id-ternuḍ. Iswi-nneɣ a Racid, d akken nessaram imeḥbas n tsertit, imeḥbas n ṛṛay, ad ffɣen le plus tôt possible, ad d-uɣalen ar twaculin-nsen, ad d-uɣalen ad ɛacen s tlelli gar twaculin-nsen di tmurt-nsen. Akken ssarameɣ daɣen, le plus tôt possible, yakk imeɣnasen yettwaḥeṣlen di tmura tiberraniyin neɣ yettwaḥeṣlen di tmurt ur ǧǧin ara ad ffɣen, ad uɣalen ad afen tilelli-nsen, ad tilelli n tikli, ad ddun anda bɣan, u ad kecmen melmi sen-yehwa, ad uɣalen ar twaculin-nsen, s tlelli-nsen, s leqder-nsen, s lḥerma-nsen. Nekkni iswi-nneɣ d akken ad ikfu lbaṭel-agi d-iseɣli udabu-agi-nni ɣef yimdanen, ɣef imeḥbas, akk imdanen i yettwacudden anda ma llan. D wagi d iswi-nneɣ. Ilha mi d-tesmektaḍ a Rabaḥ, mačči ḥaca imeḥbas i yellan di tmurt, ula d tiwaculin neɣ kra iɛeggalen dagi yettidiren di tmurt, tmura-agi-nneɣ, la diaspora, mi kecmen ar tmurt, ad tili-d lḥerṣ fell-asen, dɣa ttxemmam-nneɣ ad iruḥ ar Ɛmer Lekḥel, mmi-s akka i d-iffeɣ lexbar ussan-agi, Masinisa iruḥ ad iẓer jida-s, yemma-s n Ɛmer Lekḥel, acku Ɛmer Lekḥel ur yezmir ad yekcem, iruḥ ad tt-id-yessefqed, tehlek mliḥ, mliḥ, ṭṭfen-t, atan tura gar ifassen di lḥebs, ttxemmam-nneɣ ad iruḥ ɣur-s. Nurdin, imeslayen-ik ineggura? Deg wawal ula ad rnuɣ, donc, nekkni nessaram ad tekfu rrehba-agi d-yesseɣli udabu azzayri. Nekk nniɣ-ak-t-id a Racid, i iɛeddan, nekk ur cukkeɣ ara d ayen ara ixedmen, d ayen ara d-yefken udem igerrzen, ama i udabu azzayri, ama i tmurt n Lezzayer. Donc, wigi iḥekmen tamurt n Lezzayer, ma yella ɣilen ma xedmen lbaṭel mgal imdanen, am akken d-yenna Rabaḥ, i yellan di tmurt neɣ wid i yellan di berra, nekkini ad sen-iniɣ belli d ayen n diri ara txedmem, ama i yiman-nwen, azekka ur d-teggarrum ara deg umezruy zeddigen, deg wayen icemten, ama i tmurt n Lezzayer ad teqqarem tḥemmlem-tt, nekkni neẓra belli ur tt-tḥemmlem ara. Donc, d asekkak. Donc, d acu-tagi nessaram, nessaram effectivement, mi d-nerna amazday-agi, nessaram ad nili d afud i wid i iqeddcen akkelli, ad nili d afud, ma akka d-nenna, surtout i yinekraf, akked twaculin-nsen. Nekkni iswi-nneɣ ad ikfu lbaṭel i tmurt n Lezzayer s umata. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen i kenwi, Nurdin, Rabaḥ, akka i k-nusa taggara. Isi ad nemlil d isenfaren nniḍen ad d-yasen ar zdat, isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.